kue. Di awala lawo na, di pattama di sebbe. Ya. Makkedani lawo, "Tega no lago?" Makkeda, "Oh, kakak ma di laleng na sebbe." Oh, jadi iyaro fatto massessa e, nangeddai massessa, nalai na pasti bellai. Iya. Jadi iya moto tu pura matanre, iya moto pura mano, mae marenda. Iya. Iya. Iya moto pura maja, iya moto pura magello. Oh, iya. Kaluku magello ro apa madiase? Madiase tapi mendo beddu tosi di ne. Iya. Dicemme e. Iya, Pak, datu-datu nai, Pak. Iya. Ba. Iya, marenda kasi tapi si magello anunna. Tapi iyana sigabungi. Mancaji bella laoni, menre manengngi. Jaji kongka to ma seddi to maja, aja manuwegai, fa iya matu tu matu magello. Oh, iya, dena di, jangan terlalu gampang menghakimi seseorang. Ada kongkana, makkeda buaya ro di anu. Dewa di cece la ulle ya tu matu. Tungkeki. Iya, nulle engka pegawai-pegawai, dena nulle mitaki. Nulle engka anu-anu kasi. Denna temba sekolah anu, nulle ro hattungkeki. Padahal iyana harus diganti, diganti ro engka sekolahna. Oh, apa kero pale di filosofinna kalukue denna lawo. Siapa ro kaluku na lawo? Londe sudi. Oh. Liwa dalam, terlalu dalam filosofinna. Kaluku na lawo. Bang, ketetu ko bottiki kan? Ketetu disuruhki mali, kalau bottiki malaki dolo kaluku silo golla di ponci bineta. Iya. Aga tosi polisi bisa sepinna ro, Pak. Dilorangi sinyamengeng. Sinyamengeng. Iya. Pak, iyarona pammulang nafkah, nafkah pertama kan untuk istrita kan? Kede golla na kaluku, nafkah pertama untuk istrita. Iya, Pak, macenni na malunra. Iya. Cinnana lena. Iya, macenni na malunra. Iya. Boro macenni malunra si. Apa karo filosofina? Aro, gello maneng dipenre di YouTube ye de. Supaya nisseng anu kan generasi muda ye de makkeda mappakko filosofina anu ye de. Makkeda anu e, to penrange. Iya. Makkeda to penrange mappangewangi to anu e, mappangewangi. To aga senna. Ulfa. Hanya di Ulfa? Iya. Obatku tu nah. Oh, dena di. Harus datang. Oh, ndak apa-apa, balik. Di, apa biasa ndak masuk? Bilang kemarin, bapakku bisa juga. Napanu tama. Oh, dekku nalo ke Malanga. Iya. Dekko tama i anu ta, taite bawa naro, taite de. Oh, iya. Bisa matu matu, siapa tahu ni bukan. Densi nattaje kasi sello melok si mabingkung-bingkung. De, naissa mo, biasa mo na bantu. Iya, ku cuma ku alena biasa. Iya, terus kongke. Biasa magatti wae. Talena bantu, talena si malangi. Paling hari Jumat atau hari Sabtu, matama ini ga? Iya. Iya. Ah, iya. Nah, itu tu, dia alena tu, na biasa na anu, nalang mana. Jarang wita. Iya, Pak, ko si majjilbab mane dena di. Iya, dena di seng. Maneng, iya. Majjilbab napa mama kerau. Dena pada anu e. Dena pada bandang-bandang barongko makkeda utti bandang-bandang to barongko utti to. Ah, maksudna ro. Bedangi dia, ya mo di, ya mo dia biasa barongko ti semua. Semua. Baranna na doko. Baranna. Matu di dokoangi. Aga? Daunna mato di, daun utti mato di dokoreng utti. Oh, baranna na doko di, iyaro pale da. Barongko. Baranna daun utti na mato. Iya, jadi makker ki utti mato na doko, pale. Iya, barongko, baranna mato na doko. Masa daunna mato utti. Doko, iya. Iya, tu na diaseng barongko. Iya. Kalau bandang-bandang? Bandang-bandang, makke di bandang-bandang utti to. Oh. Iya. Baranna to na doko, tapi engka sing campurukangi labbu. Iya, dan iya tu makke di bandang-bandang. Beppa janda. Beppa janda lesi tu, Pak. Itu gaga beppa. Beppa janda. Gaga beppa duda. Degaga di beppa duda di. Degaga. Iya, janda di Bone, dirimpe kaluku di tengahna pasa, iya tu diaseng beppa janda. Oh, janda di Bone, Pak, dirimpe kaluku di tengah pasa. Ah, maksudna ro. Iya, itu nakkeda beppa janda. Iya, itu nakkeda beppa janda. Pada dirimpe kaluku. Iya. Pangka kaluku. Iya, jasengngi janda, tesseng janda. Dewi sengi, Pak. Jadi kan dulu duda. Ya. Jadi duda dulu ada, sekarang tidak ada. Oh, ya. Janda jangan dulu tunggu duda. Oh, jangan dulu tunggu duda. Iya. Kepeleco-leco ada tu beda. Masuk mana gitu. Wah, tasawuf ke to? Iya. Leco-leco ada ke to? Papori kadong ke to ro? Iya, makkeda maega. Oh, iya, ero anu. Patampenni, patampenni de na pupun, di sudi kalau di anu hakikina de sengi anu. Ya, popor kado passu to, Pak. Iya. Tasawuf mas, upuji to. Iya, makkeda to si, makkeda to Pinrangi. Iya. Anre ki pang. Aga pettanna pang, cinyi pang. Iya. Makkeda to Sinjai, anre ki pung. Pung. Makkeda to Boni. Mangkaga ko tu matu lago. Pak Pung. Iya, makkeda. Ai pale. Anre ki puang. Oh. Lemak na to Boni. Anre ki puang, na kena mana? Oh, lemak na to Boni di. Iya. Kena mana? Adanna manu. Iya. Makkeda to Sidrape. Tettokko je kupattampuki ko. Maksudnya tettokko kupaggondengi. Oh. Iya. Petattampu to siko idi makkeda garo lain-lain lo. Tengah-tengah wali derengi. Apalagi makkone di pidang. Iya. Mangata bakko. Iya tu tadi Sidra ko naita na tanah darah makkeda. Weh, toppo-toppo kenna anakta. Toppo-toppo kenna. Bayana, bayana. Ko idi Makassar ro nakenninga. Padahal ini malu halus ro. Bahasana. Oh, di murafir riolo Pak Mustamar ndi sudi. Iya, Pak Pak Mustamar di SMP. De, murafir, Pak. Iyaro Pak Mustamar Mangkasa. Mangkasa, iya. Naleppai I Fera, anakna Ji Marsuki dia pala. Anakna Ji Marsuki dia pala. Matterufu di Fasili. Engkana Ji Marsuki sibawa Agu, sappa elo nagere ro Pak Mustamar. Elo nagere pale. Iya, iyaro Pak Mustamar Mangkasa de naissengi. Maka Pak Mustamar, idi di Bone ndi, jari nabangi siri. Ya, apalagi ku dileppai, iya, memang. Makkunrai. Siri, siri, nyawa naranreng. Nyawa naranreng. Dia siri, na tau. Apa kro, ndi, ku elo tawe di seddi makkunrai, makke mai pale. Dileppai inge. Oh. Nah, dia tu na masai. Iya. Oh. Iya, ko jari masai. Bah. Iya. Lo memang iya. Eh? Lo memang iya. Laule ke sina, ana manu, anu makan deh. Ke sini-sini, iya. Cedde dia murid, nah. Laule manu ko cedde. Inga mula parang ya, usan. Laule senna, de na lapor. Bah. Iya. Iya. Tapi ko de na anu, maladde pasti ya. Pak siri lebih, iya, lebih tanda pasti siri nanti ya, deh. Bangsana ro. Wedi pirakai. Iya. Bayar anu dolo. Marusak pa dolo. Iya. Iya. Bah, tau. Ko inge dileppakaki. Iya. Ko de na piccing iya, madeceng. Iya, ko piccing tengah to dipakawing moki. Oh, ko dipakawing mo de to? Tapi bahaya. Melalui proses pa na diuno matoko matu. Jadi magani player biasa de, Pak. De, karena coba lo tu kok. Oh. Ko tabone kasi. Tabone aja. Malemak manu to kaya. Lemak. Ko ada-adanna malemak, tapi ko mabasa siri na napesse, na asra siri metto na anu. Pada matu tugi ndi. Lalu materi tantangi. Ko nale sifa ugina, mo fikko ka sugina. Tessemo? Aga ro, Pak. Biasanya Bugis. Aga ro, Pak. Banyak uang ganti istri. Itu, lengkap metto beliau. Aro leco-leco ada si rodo pasu. Manu masu si tasawuf. Manu masu si popori kadonge de. Iya. Liwat gelo ya dipattama di YouTube anunna. Kata-kata tak apa. Ngepuji to anu de. Napuji tau minangi. De napuji tau ki, de, Pak. Mitte de nakerang kelinga, Pak, koe. La mega na dimunri di telleng. Iya, telleng ni, ane, de, kebijaksanaan Bugis, de, kan. Kearifan lokal ta. Karena begitu tidak diajarkan ta di sekolah. Suruh sita nana mabasa Bugis itu naisseng. Bah. Mabasa Korea nisseng, mabasa Bugis de nisseng. Paling bahasa Inggris nisseng. Makkelai basai. Bembe bolonna gurukku. Palingnya makkeda bebe bolonna gurukku. Iya, di. Pak, de gaga akhiranna ko Ugi. De gaga, iya. Ai, ko de dissengi anu, de kosakata de gaga. Iya. Pada melokka ridi, meng loka ridi. Ridi. Sedding anu na kata-katana ro, Pak. Makkedai, baina dialai, makkeda kira kopi di bolai. Aga tosi ro, anu na ro. Makkedai, baika di bola, di ale e. Makkeda kopi di bola. Oh, kopi di bola. Apa tuh anu, Pak? Maksudnya baina di ale. Ma itu baina. Ah, baina. Iya. Kopi di bola e.